Tuweke tariki na nche mokokoti chose bukela Jumapili cheze 10:30 mpaka ensa ya moya maragoba tomocha. Tuwari tariki kere Jumapili Eliubwegoke Imeya Ndizi TV. Kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakurichete cyo cyonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards. Ebinto au byokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisi main bus stage, gusua Kisimi, asenamba, enotisano nebire, eye mokianda, inyeisano, enotinye, inyeisano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Omwanchumuliriye bwe television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriye television yao na mbejemo yomunwa mweke usi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakirezimi ase namba enotisano na ibire inyesato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo gose otorikireri yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugo tonyora ase mitandao yeito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisi kogenda Kisumu. Ndizi TV Omwansu bwomugusi. Ndizi TV Omwansu bwomugusi. Mbuyamana mano mwancho muliro Ndizi TV andonsia soberete nande nechinga gichabene okuwarigania goika sensemeri yengambo yaito yeritkurana yeritkwira Jumatano botambe yotuika tuakwana chisemi chetu banagevera bane baito baikira se studio semambi yaboniga astuju kwana emeroberio yabekirwe asogosira chisemi anana de binkorunyo meke serb her group eyo anene eteri bagali nene asogosira chisemi aria se wodi yaba central bunge ya basi county ya Kisi wabagani bana baikira se studio semambi yaboniga tujukwana amangi ubuna goroche na ngakutete kumanye goregisemi bantu akwara nikanege komi bato tebinga kibanya ari bagosira gisemi na lemerobere kibagwade gokia samatuko arebosio bagona bara chikoganeri aboro kiwa amaya ikarojo kana matem akiraskirgia kepsea go secret 6 started na form 4 ekerobono ere season ya matem tigamba yani kanege komi mwensi yorandura sisemo ya mitandao Facebook tonyore Ndizi TV News Digital baiga sisemo ya YouTube na bago tonyora Ndizi TV News onya jinga kina bago to tweet @Ndizi TV News ende to skinaye Wikomuerio inamba ya siskini ya urabia 0792 erutumira uchumbe yao asimambi yaboniga na kiauro itakiri gusira chisemi asorongo rwagusi konde tujake imbaga yito asimambi yaboniga konde kawa manaitwe mbaka omweli nchakere ase katika dikaraba dena ladies first dangana jake kurmo ina ala kinende mwete bono mbaike tiko tena ya te twara basubati bagari tangani
bara totebi bara mbarbe yanjakire gatigatia tebiara ningo tumaguska ujibosio karto kwarigania aime ya district. Karibu sana madam. Bia mano. Bono tebiri mwanjumure aningo ende tumaguska ujibosio. Bia mano sana minto Ndis TV. Asa Marieta nsena omibonareli momanyi. Omogaka Dominic Nyandika. Korwa ase bobasi constituency. Nigo twachire korwa ase ke ombege koro kwanga nyomeke self help group. Eye bwata mangana maya mono igoro yechisemi. Twabe togosira chisemi bokongu tochikunyako batogokwanira mangana yo litukolia lero. Na bali gani sana. Biasa ni bagali agase kyombe mede kyombe naye munyakiro gose naye ri bagali ondiri ase kyombe sine member. Ase kyombe nde bune director. Direct. Umajumare yondo bade director ikyombe kabisa igo mbare wera representative twenda sense mayane yokubogo ko be moinaria nere ara rutamboto aldebere ningo asimambi yaboni. Karibu sana. Mbia mono sana Brighton. Samarieta ngorku kefa mumanyi nyamweya. Ninje omoshia wekeombe. Na ende nigo ngorwa ase ward ya Bas Central Bas constituency. Bono. Bia sana igo wete mwanjumare torene director ne jomunyakiro igo bono ere represented bonds kabisa yono bara kiba members mbaba njera ose members mbaba dena mora kiagara karto kwana nyomeke server group yego sirajise members mbaba de mora ose tore mora maminja na neligible members mbaba etenga no toliga na ndenga gerete ngamba unity life ega kogaramba mete no toliga mama ejamani ya members mbaba de biasa members mbara wenga no tora na bande mbana to kwana nje munangara stega biasa no manjumare bana getore aba sakuru asike mikenyo meke korwase wodi ya Bas Central to batata mina ekeninga kiabo kyogosira chisemingire kiege ekatogo chaka chema ndi mwajagete ekiombeke nekirenga kino ngire kiarenge nekereri de chisemirire ime mbia mono Brighton ekiombeke kormaga gantu aka takire to baamo asa mangana yisemi lakini ntu ari konyara lakini ekero yagitega iko mwaka bwechiri bubere na 21 2021 kera bana bari kwa university abana baje to motinyo mwaka uyu ekero twekenga kibata kwa no motinyo nane tukarambia to chamo torosie keombe elinde kerabge gosira chisemi igo twagechagete 2021 September buyana litwatwalite certificate yekeombe tugachaga kora no gusangiria okoke tugachaga kora savings igona liekeombe giachagete bono na ande kirenge kenene na sengi twanyorte nga abana baita abange abaibori bara bataka mbali konyara koira bana skuru abo mwana gwetabia taka wende skuru sengi fees igoto debe na agro just madam tete wanonda kirega aman madam ekirenga kino anene kyo jaka ekiombe kyo meko sera erbu emwaroje emejada bana ba wedero just school nakiagere mugacha kirenga yite kenene kyo jaka ekiombe kega no gosirio botaka no botaka oboiga karato achite korigereria abana abange ebakoruki family chirense mono na abana abange ebakuruki family abaibori basirire babatigire buna chindakana tibali konyorwa nene mbali koinyoru mono bono tugachikorigereria buna chairman iga akanyako bagotuchaki kiombeki tugachikori tukora kitokora elinde tuikira abana abaiga intu abanyene igo twakinite chi family chiobotaka tuebire bono tukara abaibori baite style bari koiranana twali goikira chisemi tukanyora onde abasamaria baya bagatotaboria tukanyora esemi nesemi ya tochenchirie yani twarengere iribuya wetania chingaki chiri totabwate esemi bona kiaga tugatanga na intu toise gochake kiombe kiga toikera abana bari bagokora form 4 arande batigwisiko bachikokora obusaria batigwisiko banyora bachire koiba abana batiga school abaiseke kwanyora basoire asokonyora marita bwangu banyomirwe okonyomu kwa mapema okugokogera abana abaiseke bachandika ase chinyomo egekogera niganyome twasingincho yemechando elinda chikonyora chibesa bono botako bwegekene abana kero twachagite emechango yiga tukanya ko mobilize abana kero twiguru mwana oitire form 4
nabwate grade yokande university igobone kerenga mwachagete kiugosira chise ngirane ase umunyakiro Kev ingi mutachagete ebinto binde na muragore na chombe mugore na ebinto binde inumo gafukazi asesemo ya amasomo kyanto de mwanju muri resikali abantu babwate ebyombe ande ebinde byabonekiro mayete mbiyo ani jikoli munju konta isiri eno mwabere ko 2021 neliye yatanga mwadana mwarosire osimo bagane no neni beri mwarosiringe ekerenge ge mwachagete gejisemi jema ingi mutachagete ni mugore ne chombe garoko dada abantu baitu bamanye kabisa na balbatoro yadi SMS ino bodi amaboli balbatoro tukurwase members mbarenga mone 116 members 116 igobono 114 mbatorigere uyasa imutajagerede kugora chombe morora masomo miya mono Brighton asa magana egento kiagera tukarigeria magana ya masomo mono kero kurigeri gusiye ito amale maeri imeye gisemi wona kero mwana asomire na bakonyara gwe support komenya gisemi na chikerege ase Kenya bono na kiagera tukaranga ase gisemi nebe buya amagana ye chiombe na binto binde ebine binto bire byechinga kichinge lakini gisemi negento monta gutwara lifetime moja ke idea ye chema idea ninje na chagete ase ngenjo na arabe ase chifili chinyinge chamagana ye byombe muna bono ase ke kiombe ngere tobwate korunga nyatrop kiombe ye chigari esako ye chigari eitu akorete na atu achagete 2013 nkanyoranga na bekira abantu amobuya abantu bagendereire berosiri babweneire nkarora naende nga amangana aye seminaro injeri tangani inje na abantu bagitamo baganjangira ngande skuru yo bondere ba staff training ngasoma ibano jangire inje ninjangire ekena nyoranga na asomire buya nkana korengeri ngengi na korera abantu abanjangire ekena na se kenyoro gito nganyoranga abantu mbarororo abana abange bachayire munabona abana abakonya bare bakoreto nabasubati okonyoranga bakwangunga nebirentane kwanyanga baitire buya mbari go supportiwa kwanya abana mbari bare birema baitire buya abagaka kero kende baba bakobanga bono nganyoranga gwika ngindigie njira mbeka abantu amo abantu muna batwa ba support muna bono tu support ri abana abange centro abana baiboria bagaka bangete lakini abotoko ba support bagende skuru basoma ngoika turabu konvengira na director ekara bono chama na gara bara de idea yene na bono ba ya bono ikirenga kitutagere go chamo tosire chisemi seba centro de ba centro ga murasoka isiko mujigondera ngosoka muri mubwate ne mubasi enkima ekara kara de idea nakimwanyire de litangani mwajina na idea ra tokonye ose nakimwanyire de litangani mwanyajira na resistance jabeto litangani nabo yabete ngong sana abantu nabo barutse nga nakila ati mobilize mbake konya abantu lakini rende chairman natemete gutumika chinjira chire chinyinge akaleta abantu bali bakorekana nga mbarororo konyora bakorire retired ba retired kurwe serikali akabaleta bagatema mobilize abantu bagacha goitaba lakini abantu kibaigure nga no bokonyi umwana agende skuru babegete obunga ekiombe kina to chikoswara nchera chinde chairman na baratokonye korwa somo chumbe abantu baito bakoreki basome wetera se iyo ekaba influence bagaswa lakini babwate chitangutangu lakini goikera boniga abange barorire obuya bwaye nanda abange baligeti abange basoe elinde bagenderere ekora savings inchiro ekero muibuli anyorire obokongu so mwana yasiekeirwe nyumba na bakominyokota bagakichairman egurupu eye ino tigengonye besagete savings baminyoke bengi barusi bamwa ogendo akanera umwana uri school elindo umwana ogendera goso oyo goso ikiombege chairman noyo bwato umwana goso mondo bwato bokongu goso uri osomete nere buna bwasomere bwa changire tu mo goso ikiombege is reachable goso ikiombege mbia mano Brighton ya sali swali elio ase ikiombege itonge bwati ngani ngogosoa no ndebwensi wanjire goso ase ikiombege ito elinde to chira masengenjo abantu baitomba bwata makongwa wao na bego toka monta bwati mwana lakini osoira ase ikiombe na bola nyona tata kora project tigete buoye na botoko mu assist mune ikiombe elinde akole birengere biria bwene tegokora na ende gento neba Brighton ekero amochumba ngete meremo omwaka orengo 2017 kera beto mochumba bobasi ina nyorete nga
eke nare kona kora sabe yito ya bobasi na nyorete nga ase wodi yito ya Bas Central bana mbali kuruororo besa nyinge njari gocha bobasi che Seito Central je constituency nkanyorange sababu abana baita bange mbasometi bana baita bange mbali kogenda ase chikosi chia magoko nkaira na back nkangagenda ngabeka abantu amo muno yo minda tebire nkaba influence nkarosie timu ekabenene nkareta abantu abu abaso abaritaire na abandi baremeremo ekembugite gebwate muchanganyiko ngebwata abarimu ngebwata abobisa wao ngebwate nabaremi ekagera tugatwara chinguru tugajaga ko ekembege tugakerosia bono muchumbe ngo support yare muchumbe ine santio biri bo basi gotoera abana bebese ngiya igo bagende skuru igo rende nabo ndate gotebange ekembege ngebwate limit otatigare ndenge begeta majika ase ekeombe ekerogosoa ng'akiogosoa na ekerogosoka nakiogosoka Ebyo sana nande te wono ngina nasori korenga naye kwa beiro en 2021 wasoete ose wasoaka mape naswa 2022 yeah ro kwa manyiro bya bweke ombeke bya sana no tutebina obuya mboro ayoro jimna sense moya ba central abantu bakonyegire wedera sikiombeke asijisemi basirirwe korenga naye obuya mboro asikiombeke iga egente kenene pi na nitse kero na swete ekagera bakabaganjoru burai enanyorte the post about education na the post about the community tutaite gokonya abantu balia babwate birengererio birense yani umuntu arutenga inseni nsoma tingo karaki tingo ikera bona banda bange bakonyekire jungo banyorte katwe ikalansire tali chibese chioka twaba mobilize tuatema ko sensitize kama ni women. Unajua mwanamke kwa jamii akona kazi mingi sana na ndiye anaweza mobilize wengine vizuri. Wamama wamechitambua wao ni nani kwa familia. Abangina ekero betambuli ngambarabi ukome kibara abana bono bachikosoma omugako manya akoligi oleta omongino oligi oleta abana basoma. Igodo aromongina otama itimanga nayo kwa yire kabisa. Bia sana. Akarangana na sijemani Keva. Nakibona mogo identify umwana ogokonywa wetera sikumbege kya nyomek. Nonde bwens nakimogo identify enda bana bamwe abasira bagenda jisku nande ngerengo kimogo sira. No mwana otakere kwenda university yoka osene secondary kyara bones primary nduru nyugwana mone kyara mwibuli rengo ngwesagarali. Secondary kola twari challenge ne university ngai mogo konya nari mogo identify bali mogo konya mbiya mono Brighton muna wona matemo go chako koruga muna wona tokona go sabanya sai akora mayasa abana baitu aja akora matemu muna gwate abana ba CPC ba standard 6 ose ba grade 6 bana ba standard 8 lakini abana ba form 4 na umono toko target ekera abana ba korera matemu nko chaka tole tuabeka ntobeka tabanto bwate committee yeto ase percent ngima ego chungusa abana bonse bakorera matemu ngo jidole twarangerie ebarasha ya baibuli ya bonse bya bana bakora matemu na ende twachungusa kero moibuli nga ingori ore inse mono twabeke mikakati yagera twakonya igo osoko manya oyo gwanta gokonyu ngorangeri tole meeting muna wondo itorangeri meeting mwako go nyasa gwanja oikomotinyo gatatoiga nabagonya twarangeraniri tuchakoranga kitoko beke mikakati ya bana ore bachakana mutinyo kiande university ose college ya wao bali ba okonyo manda munga kibona oranya ba centering mambata kitoba konye kimoba nakibona ndede mosibona oyo gokonyi noyo utabwati umwiboli echikategori jiri kyaru nabone ko tokolile model ya serikali ya bateba mangano yo go fund university tubwate extreme needy tubwate vulnerable tubwate needy na less needy inunga kimogo determine ngokwa kuchibese usinga kimogo no mchango omimontonya ora ebese bia mona sana na nagote ikurulitangani ase kiombeke kwanza etoko mobilize twa somia twa guide abantu na kibago chwe konya tali chibese chiuka bono abantu aba ekera abana bakolire abe college mwana unde basi nanyora grade kende yonse no ane D minus ekera nyorira masomo ngo change ya rubugima bwaye na kiyakora tubekireta abantu bonsi baroro oro categories abantu baigoro abatabwati na balensepi when they come together we share twabeka elevogete
twagenda ni gurubu asori omotang'ani twaramokonywa twabeka chitariki chire tofauti tofauti onye bara abana 20 kero oyomo nkonyora are twabekera ne amount gete onye 300 abe nore inse abo nore igoro ngora gosomi tore ng'aki okonyora chibesa chiogotarera bono turu aba bande tobegete benyarete ekero baikira iga ngoro bare besa eyerengiya kwanya omonto orure none 5,000 orure none 20,000 omonto orure none 2,000 kwakonya ori orenge inse nere omwana oyo okoraki ogende esukuru enere enchera eyemo togosupport erinde abana bonsi bagende esukuru biasa nande chiamaneng'irane asore ase ekarto wende tokwandagiro yogokonya chisemi gosugusire ebirengo bia chisemi ng'akimo konya resources weoterina mbari bakorwa ng'aki bono nande enchirina noyo resources chokogenderia abana abane esukuru nande ng'akimo kwarigania mpaka mwanyorana mwachanga chibese gose mwabeka chibese ensemo sisi mogwakera ng'akimo konyorana chiemo mbia mono sana ekero twabekire abanto baitu twababekire amo naende twarorire muna ng'aki okogani kore okogani muna bono kwaborisi bari ng'aki togokora twamanya aba babwate okogani okonene ekero twaikaransire nkorigererani tore twarorama ng'aki tore ekero twarigerani twarore ng'aki tore twabeka emibango yaitu twanyebanga twanyekora ekero twanyekorire ntobwate committee ya close ase pa centro yaito engima twarwororo twaru chitariki ekero twabekire chitariki chiakero oyomo ng'aki tokwenda komokonya resources ntobwati ntoriko ba supported nonde ni ntu abanyene mune kiombe tokoriyo obong'aini bwaitu twania onye ritoke riaitu twagenda twa support ri omwana oria ore kogenda esukuru nabo tokobwata twarigia digante benga nende support turanyore ne ri pride no anyana muna nana twakobekira ase WhatsApp yo omwana ochandegete ase no omwana orenge ntakana twarosi WhatsApp twamoroseri kwani apa bantu batokonya na ntwaburukania omwana oria ogenda esukuru One school. Biasa numanju wali undi Steveni watore na ababisa kurwase kiumbe kanyo meke sera puru kurwase evodi ya ba centre gotoka se bunge abasi kaunti kisi anene kiringa kyabo na tuachaga nigo barengete ko sire chisemi abana basoe asiskuru university no ne college ko sire bare anene karbarore okogani kole asi amate badene miroberi yabo babegete no se chisemi asensemi bona na bago macho debe na patron chisemi ingibago kora asensemi ko ne tuatatura 5 how the chisemi kiagera na kikirenga kiarenge yogo chaka omuroberi yogo se kiombe kyokya anyomeke biamono atermana to machuchumbe jeno ni ndoje da makri mukaya de anuari mi yumuroberi biamono ase timu yo nyomeke tuigwete amaroba bwate namaya biamono damakri asogo pongeza egepindio yo nyarega gote anambuya ase imiroberi moko kango gora ase simiga rolembara biaba nindoje didinya choya de anabwa kirbian DSTV no ndime yomoroberio ndigerereti ng'aki mogo kwana amang'ana yose gaki tetubwatana neto sire chisemi jeito ase orogongo rwagusi Andrew Matunda Nyamira tuko ndani niko imeya top 6 Ram Club niko ndani kabisa keva mizi nera ni moroje no ale miyomobero wartarioba no ale miyomobero kurwali mbakasi Nairobi atubwati sana ase enjera ya abene preto nimbia mono napagani babolina basi centro yoga bago konya nera karbona ba centro yoga mo konya tiga mwiranerio mo oyo minto yo bodi swali erio intu ntobugati munabona karatu akora egastu akora yo mwako ya bana bagenda chikuru abagenda college yawa ne university munabona ntu agenda bogetaulio egwodi yeto ya bogetaulio ntu agenda moino ntu asukio omwana ororo oyo lekisi university bono oyo tabwadi tatu mwabo mwako oyo naende ntu achete nyacheki ward nyacheki ward ase ari bogetunya nigere nyacheki naro ntu akonyo omwana nero ole kisi university ya nero ole tatu mwabo nera asirete igo ekero omonto akorere membership gocha store naende twamomanyire buya nabo tokogenda twamokonya terikomata ng'a ya korokoro igo omonto okonya kegurwa ase kiombe keno wikabe member omonto okonya kegurwa litang'ani ntorikora motayi abe member ngorataka tore twamokorera amaya omana gocha obe member mono nabo togokora igo tokora mokorera ororo obuya omana gocha obe member ase kiombe gaitu about from WhatsApp nande ngira kimoko mo press resources about kwera muri mwarangire mo chango
mabe kama tendi to kora nyono no mojango be kireli konda aliana ya njungo turaro na nyaboke ngwa nale ke skuru wase joni kana ke skuru kokora mone ko sinande WhatsApp yo kama tume madam bia mana Brighton umuchango noro tokobeka ege kogera twanyorete abaibuli abange abalenzi bagusoka gusaba chibesa umuntu agwekongi kabisa tanga na nchenda itabantu bamanye nchengo somi umwana one nchebweka bono wikatobekeri ikondeli elinde ko tebya abantu bandenga umwana no bwa abantu bonse mwana tali oyo ayebieka oisikirire umwana umuisike ni gagosomigwa oenda ochikoba umwana ogokonye family inde asensende yonse umumurani gakwendole tumuswati ocha gokonya ngagaiga igo mwana tali obu omuntu tubwegimeri umwana waebieka kogendete gokoumia waikaso gosinya kwa mubwatoka igo ngobeka toreri konda asembeo twakora umuchango asepara abantu bagweta abe pigipigi abe chigali unaje bantu baitu be chipigipigi batokonyire sana bamura baitu chipigipigi nabaya bantamba akolerwe gosori aba muraba una bagweta chipara stobegete mechango nabo bagotenna ne chipigipigi baruta chibesi cyabo igolende chinko kora tole emechanga asembeo na ndi ntobwate ata enterprises sinaleta income kama grupu yetu tuliamua tugateba tigatokomba no n'umugondo tusimeke chinsiaga mini gwa chinsiaga china bachigotoretera account yeito no anemia koikase umutinyo koera umwaka koera ine bese yasoire nande tukagole birogo muna twagolire abantu abonse twa mobilize abainse na abaigoro wametoa pesa yao ile kidogo kidogo tumenunua vitu ne chitent oyo minto omweshimiwa obiri na to promise ngotogolera ale chitent ibere igolende no mo eshimiwa ito oyo ole omo MCA bwe ward yaito eneli muracha nere no tokobera galia service ya ensemo tatu tigeti na bago to promise ngo nagendrete ko bamona intwe igolende kero omuntu okweboka bokia ngo ngusole no ana abantu bali barangi gentongere gaiga bacha babakonya chamani ekero somi omuntu meda para mochibese ari ora mwanjangire mongire school mwaka ndo mwana ya school fees yali osena mwebali moko osena kimono moko ra akimobegederi chikurene kiana bomete monjange abana betengane school mambia tena mwanga sawadi mbia mono sana Brighton ngira ne mae galiso alikuwa raboli tani kwa boli yo mto director nkwa muboli ngana ende biganja binde yani njire nero na ne mubegete yo konyora chibesa ekero to koli chibesa twara sire gurwe ya WhatsApp na ande ngoli gitora abantu bali toroje ngamba njite kisemi twabeka muno organizing committee twabeke goli fa ko semuna bono 500 okwanyora nga bali babere no kunguseka kwanyora nga batu tomere 500 na entu kwanyanga na entu twa support ngejugete na bali muna bago support twairo mwana school yeki ine njirende tobegete in place yogo tokonya soko nyajibasa cyo mwana okogende school liswali inde kwa boliri nga kero kende twachangire chibesa igoto gwakanira omwana gosenga kitogokora ekero twakora togokora omuchango ekero twachakira omuchango twara tore committee committee egasi ari tangani no wensure komanyanga maene omwana grade ya bwatere ngo andari abwasaguche grade ne kia maene kere twamanye grade ne kia maene kere twara koro uchunguzi twamanye grade ne kia maene kere ekero twamanye grade ne kia maene kere committee area liruga liria murangereti no likobere mesa no tuko na kora merobiria yonse libwate details che school so committee ye onye korekana nga moiburi talibuya na botoko mwakanira onye korekana nga twiso gitiga so moiburi baiburi abanda ko nyabakora eti gento keke na botoko ranga na bora nyanga osaliri na botoko mwakanira fees omwana to makara shopping yogende school bia sana amanjuboreria na kwakonye grosse kiombeke ndo jembari bakoni ground ne wali bamesaidika na kwakonye kire anekoro ba central ko sinza manjine abo tutomera uchumbe na ande bayona boto tena na hayo jina ebyombe binde bitagete kuimirate ko se korigerere ko bwatia chimbara dero chenyo meke asogo somia bane kya bara bumete ebyombe binde mbire bikugora ambulance biganyetengwe bijigongonya lakini abate bara konyo monto kare asome asukego jibusiro tena ibinde mbo bibiri lakini nene abanamba bwate style yabo yosuka gojibusi gombe mara sabana tumaje sebazero kojisomane bada bono omwana we mwamoy school
amoko maso mpaka kore gosinge moko moro kibina ngakya korubenswe mwamotiga ogenda director ni na ya manuma ko irani bia mono ekero mwana uyo iga asoira ase skuru tetoko make sure ngo moibori obekiro mwana skuru ngo somali nande ngofuatiria tore inere gasi ya chairman ekero tokomena na kera tsingaki goika tobori ngo mwana uyo nakyangendeta sa masomo gatigete amatunda ito naro buna kere rusa yabeire ngoganitora abana bari bacha buna bone ruse ya linga y'umutinyo nani tumira netali wo mu MCA no mu MCA akabakwanira abana bari bonse pibacha twaranga mbagendereta sa masomo bo kabaye ni college ani one another elinde tororenga egurubweye are we doing something which is going on ama ni kitu ina bago ikali banyora chira batiga lakini abana bitongo babwatiria tore twaranga mbagendete gosoma nekiri nago teinga ekero banyorire problem mu ibori eche school fees ya muborire ngoira nali back obugolinga nande samulon ya mu support mwana oyo gendera gosoma ejema nekero commentereri inamba koru 2021 no madera bora twara omwaro mwa bana bari mwa konya na mana tego kwana bana broko bakwana ya twara konyiga antoro betigo konya bana ikiana na bara muskuni banyore bantine nyomeke ya tokonye ejema mbia mono Brighton ngwabori kwabori director ama kubonelio mentere irinde na bana barenga beneficiaries yes yo kwamubori ngakero kende akero tu supportiri igo togotigera akero tu supportiri omwana asoire skuru lero manyete aserakali itomunere mbiyere sana tenga muna kare egento kerega kunguno gochaki omwana omusingi once muna asoire skuru ga omwana jibasi cia serikali njira ororo bono agochaka konyora muna wona kero omwana asoire skuru ngwara muna wona president ya beka yateba nga abana abagosoa ochia bunere komanyanga kieko gendi omwana egento togwensure omwana osoire nandi no toli kurumaga muna chimonita no moibori muna kona goche muna tokona konyora no mate tokonyora na omutinyi kabere tarehe 15 tarehe 30 chiripoti ngona koreta bari ngaya igere kana nje nonde kurumaga nkoboria igorende igontete kobeka byanga once muna twa support rio mwana lere serikali yeito ya Kenya nebegete mikakati jibasa nechi nyinge chire muna wono mochumbo ito biri gabwa jibasa constituency area ako mwana we university siringi 7,000 ekera airo mwana siringi 7,000 mate gwaka ne semester yam so rende mikakati ntobegetere emiya yo gufura abana abaito na gwenswa nga bakode skuru gosembaga ndete skuru lakini ande gwitange godie sengenjo intumuna twagachagete nturanyora kesi kia mwana kero kende twirire skuru nsachindo uchire gosokorera bakorera ndire gocha abana baito nyasaya nabakonyete mbaraso muroberio mbagendete gosoma bono iga bwango ga twachakire graduation muna bono chia KMTC muna bono bwango go chakira muti ko mina ni moiga ngo chaka tole kwa na graduation chi abana bali twa supportiri igo chakira muna tole ga Brighton mbaro bakorire chakira muna bono tole iga uchimutua bono ne graduation choka toko genda abana go bakonya baro anga abana barenge iga karomboro ko 2021 ora tena jema ne inyo meke bono mugoshaini kabisa moko iria ta karmo branch kana graduations timati Brighton gosono manyete pa central mnere pa central ali tubugate location yinyi sub location yinyi chikomeki location yemo iyo kurunga pa central bono igo tubugate members ora close as chi sub location ichons ndubugate sub location ya kurukunyoera asendwete nje muno mo Germany ndubugate sub location yemenwa ase madam arwete ndubugate sub location ya Kegochi ase madam Dolika Seneti arwete ndobwate esa application ya Maji Masuri aso mu vice chairman Robert Ondimu arwete so bona se chisa application ya chance etoto ya bana tu akonyire bachire chikola chineji university goikabona muna tuikara stega toira abana 380 alinka kere nyomba yo mogaka nebwate litunda lieito kere nyomba yo mogaka nebwate litunda lieito Biasano maju menu dena tuana tau kwanda anigoro ya nyomeke sera perburubu anene area gori gisemi asense me ya ba central madina barata mukiri ward jinde as by ogwanina kikore nara then this TV thanks for the vista nimesaidika sana na hiyo chama thanks for the support ya kuna na Victor Ayora adeba nayo mo dana okonye kile kabisa morning Brighton na wageni Charles Manali kutoka kwetu hotel Suneka
mambo mazuri sana. Mimi ni kutoka Nyaribari chaje, nitaweza kujoin ama ni within Babas constituency peke yake. Nimependa hiyo mipangilio adana tia Nyasaye abasin aya ko Nyaribari chaje na koso gose na Babas boga bagoso ase ege kabe kikiri nyama mbiya mono sana ntobugati mubaga ene forum ya gisemi na tonyana no muntu ura America tate go join na boto ko mwanjira egente kenene tiga ichara just na into abugati amachiko ye group na boto ko nyara ko kole gasi nere irenga direct mutaka register mandata ko register bono bunenge bono to korante no na register tutambogia abantu banu uji wodi ane ya gesima mojo ngonya abantu bana na njemba chandi kitake tiga ngonya direct agabo nyuma register indege nataka komentera abo uno yo koru Nyaribari mostly tuna mobilize bono nabakonyore namba yaito asengencho yo bware tagocha goikera banda bonsi babo basi ekero mibia bwato mwana otage gochiko otaite gokonyi nabakonyora abantu bake koruga iga tomonyore tomogaidi tomomobilize abantu bali be community yaye nenya nyore abantu bale amo chubuna inse no mwana bwa abatabori koru Magombo Nyamira umunyamira so na rusi ryo buyobo bwaito gaiga bo basi bune metango yale na agendanga nganyara ko bango changira abana so from them baro abange baro legenteke I'm trying to explain for them at least ya so krindo tsenga ya kolire gasi kero tu abeka abantu basi ito chi WhatsApp nimeona watu wetu wame uplift watu wako chini vizuri wameingia shuleni pesa na twenda chema nile ngoma da register linde bona anso ikiombe kinenjerende anda kwanya abantu basi okay mbia mono Brighton ekero ogaso ase ikiombe gito ditangania committee ngora kugambere oikogambo oge committee kugambe eri richitabichia ungaki igogocho cheko turwani gose no nyara kubwatia majiko mata bantu batongire chikategori yao ntobwate form gwichoria ekorunga admission form ekero gwichoria form eye eri na machikai wasoma majiko gwichoria form kwabeke singa bono gwanjire no nyara kubwata na monainto ekere committee ya gwetiri bono nigo ko register na siringi 500 kero ko register na siringi 500 erinde gwachaka bono gokora savings ne kiombe gitu bono savings zinga joje savings na chigo cha tokonya muna wono yo minto direct kanya tebire nga twa raka gondo gechi ntobwate migondo echisiaga ntobwate mugondo tobegete bitumaria ntobwate biroge bya tebire ntotagete nani ntwa banyene kandi no go ba supported ntate tuchagwe support bono no konyora muna wono chieme chate bu muchumba tebe tago chaga to muchumbo biri na binto binde biri toro tora kale mune group ebinde ngo chabire bya tokonya sana especially muna wono binto mbiri biko bya emergency muna wono sai umwane gasi ya mwereire na boko nyanto bwate besere at cash sai tura oni mwe chisi agechi to akane to mwana urianda aichoririe gasi so we want to focus project nyinge na turanyar to kokandra igo savings na ochire ngana na ataka kokenda igo egetabu gite se tuate kero montaso tuate kero monto obole mobugaye onye muna nchekeba mumanyi igo mbwate pechiane egoteba keba mumanyi engakina chagite ne chibasa na kolege ntogeke na save go kabono igo rende savings chia no chire ekero mundara atagosoka na bakora gento kieke na bakoegwe kererie chibasa chikurunga savings njiriko imonta ikuliana niwa emana mugwate bana mheshimiwa NL Muracha na ngokora muri mukutano sino ofisi yae wate mheshimiwa biri ne na robereti ko ba bwatisia ego protocol winera simule kabisa akwere kina baro baba sirire kanana murabori abande baba sire aso kore merobere katokuru storu sina NL Muracha mwadere ngo bakonya na oyo ndene ngo bakonya de innocent usembaraso afuri igana mwetu tingo boli kiafa igana yango kolaro visio mheshimiwa ona nda boli kando ina ko bakonyire furi ko sepato neta genera na mudena haya yomekenera umweshimiwa twakwana nere tukarwe birero byaito akanyara ko bagagotoe promisinga ngo tware chitent ibere na oyo minteneri ere no toko bobisiaye ngo charura twake chekia sa account yeito kidogo
nandi nato promise tiere no tole nere no monere ai bantu ju kwana ngakimara ju kwa piro ja sabara ibande kera mone baba si alitali mone baba sio kama kwana to sensamende njiko badenga kitoko ngaki mo bori se mota kitoko ko jo se moisa negete kurwa sabara ibande abungo katoro kolende abana aba mogo boni ko base monane na baruka ekera bara kore baje kwena no ko bokolende uche sa mugaro sibono ni mogo so parode paso membaso ayina aro to kunyara ko bato ko tebi abana ekero to ko batagite chinga kichechirusa nabone ruse yere ntambe chamani ngo ikatoliki chitariki tuche to balentamo to batenga gwetera saba gakaba muroche nabangi naba bagotire nabo bagerire mwamane chiri mwikirega igo abana bangu begeri tolenga in future nabaro bako babuya nandi ntubwate hope ngabana beganye bale 40 nabaro bunguire nabarase kiombekeiga banyare ko babagukia briefed nabaro bakonya abana bande bono ntugo chikobeka na makondo para at least abana bagokora school bagocho ndo koruli bukumi ndo koruga koira abana school era chiko baraisi go ba mobilize tore sana bia sana chema nataka no kwenda dura sense meyo motimo como sini to kwirana abune kyo moji konte bina challenges mo wedra njiji nande vision e nereri oje sama tukaro seko to sense meyo studio ko ndi to dara ndoro gender ngakiro jisemi ase wodi yaba central bobasi na kisi yeito ngakiroje anekra bana bajo kara matemu akepse KCP na KCSE chema mbia mono Brighton ndale kore na magasi ni mane go chapa lingane likuwa boliria barai abarai baito muna bono mo MCA na nere majority leader ya Kisii County na endo lekero kekene sana otubwatere tiri bagamuna abantu baba central nabona ale kora musaba bene ekiombeke gito ne ekiombeke bwata marama ya aturi na naso mugabana atuikaransi aso mugabana tomote ya magani ito mugabana akonya chisemi chabo basi togo jaso mweshimiwa ito biri nenda bona ariko musabanga kwani abaya yekiombeke ya basi central asa abana abaitu tokuna koira university nyasa ariko mwanjira serikali na nemo achibesa eke wange gakorugia ye siringeli busabichi chikine jira abana onye siringeli bukumi onye konyarekana egere gose ndonyare goke gopungusa emechande mengase abaibuli imane go chali boli kwamboli iboli kwambolia Eribona kubolina ekero nataka na kutokwirana tokwandigoro yebigwa irani lakini barona kuona chendali ya usi asesemo iksemina kyoroje abantu barakora matema kepsea KCP na KCSE na kyoro chendali abatrova central na sibusiage mbia mono sana Mr. Brighton yo maete ekero njengora arigere limno na kinaiga ase gusia yito bana mbaga itire usia muna twa kinaiga mono no ana ase no nyana no ana ya suruete na bona nyango montore gweta no yo moiga okuma sana lakini gesa omusike matiengi agasoeta ase ministry ya HSM igondo jengini ga korta maya abana baitu bagachaka gweta buya bono na bonta te goteba ngasa magana HSM ase gusibono abeire ke gwange kiya twabeire standard yengi ya sana no nye kwarra toko na gosiemwe kiaranga nigo toko ibera ntuntori ko ibera abagusina abantu abangaini sana none sana era tera tagari gotango mugusine getinginye ke ngaini na bere ngo mugusine getinginye ke ngaini kwa chumura sasa ndete goteba naki ase chisemi cheito mbia tole estana libono mbia tole utatio tura sabu musike macho gurende na anda to support abeke chinguru chinyinga na bona ase chisemi egere ntoraraga na ntusuketo to ganda gusuka uchigoro igona liera bebia nale gosabera abana ababono bakora matemu abana aba grade 6 na abana ba standard 8 na form 4 na na bongo sabayigo botambe none SMS ngo tumago jaga botambe igongo na gosabera abana bakora matemu chikande bono chitikata school nya saba konye abao balemu abao bongaini elinde baeta matemu Obvio sana director na mentango na kiro jisem gidoro murobusi na ne uganeria bana ma kero kutochukuna process merimo tumogo tojugwana challenge merimo gwetera na de efficient energy ama raino ane mojugo apiri ojesa bara Okay mbiyama no muralia tsemi cheito cha gusi ne kene cha improve sana asinge nchabantu baito bamanyire obuya bwogosomia abana nonya nabalimu abanyene bamanyire obuya bwogosomia abana konyora bale no ambara butisa wadi boka begendereria
igolende gento gochikoteya abana ba CBC ba grade 6 abana ba grade 8 nabo igo na form 4 egochikoikaransa amatemu abo banyare koba bagokora omokia naende abarimu baika abana ang'e banyare koba bakoba omoyo batwara obwoba abana baito bagusii batwarire omoyo gwetire emechanga etogokora tokobeka chipara in fact twachagete ng'ana obokonyi lakini naende ya motivateri abana bake abagosoma akoigwa ng'ana inche nincheng'ete na inche ntengerwe epara gekogera etogotenga twatengera omwana oria oetire igo rende abana baito twabagwisheria amaya monyare koba mogokora amatemo aino buya mwete no toriga iga nyasaye gatwete obogima goika tobakonye ayo ori orandonsi torangerie enamba yaito no yenyora ase embeo erinde toche tokonya abana baito Wirasano mwanju Mario Ndisi wiganda sensamirire ya studio asidini tokwirana togendere n'abageni bane asemambia bona negro do kwanda igoro yogosira chisemi asorongoro usi anena asewodi yaba centro ebunge yabasi county ya Kisii kwirana tore aseka kere motwe Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Grupu ya soire ya gotara nero maranyu ngane chinkanda maranyu ngaki bono ba musiriri ata itaoni obore manchi kuchesera chinka wale kongoro kirene nyone bicha bono okonte itina chitina kwa konte igo bono ikina kiusinye tokukwana inchira wankunire nkoro kwagerera moyo no sasuka nchiragere tugata mama nasabira kwabiro ngabere kakeso wancha kwawo nkobwate amna bono igo nkobweli tingomanyanga naye bwe kambwate mora ne kuchaiga ndigeri umusacha bono konyoma Spexels Opticians abubale si kliniki kia gudika imeyo muchukisi nkurwa bare bokorani ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga yogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemeronge tano na boigo setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bale angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyo muchukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naige bono onye kendegi akorekanire aseke nyurukiao ekiotageto tumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemi yao enoti isano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora uboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simi yao ime.
esukuru y'okwegerya oburundia bw'ekigali ya Rocky Driving School niga gukomanya buna mpabwatu bukorera obya ase ebirengo ao by'oburundia bw'ekigali nabo kwegera ekirengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 ekyokire PSV oburundia bw'ekimatatu kya 14 seater D2 PSV oburundia bw'ekibus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bali n'oburema bwigomba bwate short courses cya BCD na B executive obuye bw'okwegira na Rocky Driving School mbulya buna ebirasi byabo nigo biri flexible kinga kicere cyonsi urataka rituko nigo bagosomya omwaka omugima aborokia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurigiro y'obusera bw'oburunde bw'ekigali gya NTSA buyo nkwegirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugongurugusi asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kiogi Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakonikirundekerene nego kurentera chibice chinkiya na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogonko bwogusi neji county chitoetanaine buna county ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo yenyore Dizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Dizi TV obwensu vuomugusi egera kogendie gari na Sunshine Driving School abuba nchire ni kiumbe gya NTSA wago tumeke curriculum ya NTSA instructors babo nigo bare certified chigari chikolire maintenance buya nigo bakurwa basic mechanics mbabu ate birasi bya maambia na boigo bya maragoba nkwegelia bare A2 chipigipigi B1 light vehicle C1 light truck na D1 passenger PSV na wakana ngora boigo mbabuate refresher course na license endorsement onyigo tagete kwegera weekendi mbabuate birasi nigo bare omuchubo sungo Gusi Dulex building lirongo litangani opposite Zonic Hotel chinsage chinde ngamona Nyamarambe na Kenyenya na boko bakresime asikina mbechi Sunshine Driving School we fulfill your dreams. Henya gitari ya Tenacious Herbal Center ya Dr. Joel Umayo yuko nyerensemo ya yugo imeyumu chukisi niga ukumanyebuna niga nganyire guchensemo ya Nyankongo mbarabare ni skuru yoburuso ya Nyankongo Primary School opposite Nyankongo SDA imeyumu chukisi na bugu wakisimi eriyuboro kariwe ase namba enutisano na ibere sano nemo kianda ibere inyeisano gosumulikiriri yuko uchiase email info@tenaciousherbal.co.ke Tenacious Herbal Center ubungwenia urigene Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakonikirundekerene nego kurentera chibice chinkiya na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogonko bwogusi neji county chitoetanaine buna county ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo yenyore Dizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Dizi TV obwensu vuomugusi Dizi TV obwensu vuomugusi.
mono mwancho molio DSTV karana da koba ime yomuro verio gwenza kia bono mambia nene kradurase kengeze geri kien kampe to bono mambia anekera bagani bara studio ko nyomeke server grupo ye osira chisemi ase wodi ya ba centro ebunge ya ba county ya Kisii ase mambi ya bona bato ya rentu de ntangani mero kiba ya da kopeka ilikwera kurangosira bara bana bange ase wodi yo tari wodi yo ka kolende ngosuka bale no embo basingima bakonya abana akubatikana nokali kulikororo asumano ludakiri gokonyo gogenda utugwato tumere uchumbe yao ase emambi yaboni na radidi nyaboke kawadena no ali me yumorobere amebongesa kipindi na ndote ya nambi mono tetusire jisemzido keva mukaya nere namora ote banere no ali me yobo yedi etaliao mogo sherimo keva momani keva mukaya nere na rodide igayate no ali me yumorobere dolikas Nyajuaya nera de anuali me yumorobere asante sana kwa wale ambao mnipongeza umoroberio ase emambi ya abonia one tutaka twirane turarina challenge ki zeme chano kiri muroje mogwethera ekobaira ni maiga tangandi mwakira atwa tangabana mwaikira asimata kirego tuchakere ase director tumagwana sima mechano kiroje na challenge ki mogwethera une kiombe kiriyo sira chisemi asensemeri abaso bia munasano muralia challenge ya ranyenge togwethera ase kiumbeke challenge mone ntanga ni pi ne ya chibesa na bokonyora kero kende obo yasaro obo tobwata oboke bokoleta chibese kwanyora buna tora abange bo basingima gose bachira limo batagete chibese omwana achigwakanirwa kwanyora chibese chiabeire chinge nachi itokuna kolera abantu baito buna nonyanto nyatoto mugafano ito banyare ko babago swaime batokonye elinde toikere vision yaito elinde village yaitabe business area kero yabeire business area ndo chikonyora chibese buna inse bono igomanyene kero naswete gaiga mba mobilize tinganyora na rosirie skuru na nyebekire bone ase brotiane no mugako no yugoro Dominic Nyandika neraga nkonya kambwatesi ekera mbwatesi bone skuru yabeire bono iga bane bakwanda grade 3 igolende baise kubwatisi na abande boigo elinde chi challenge echi chibese na itubwatire chinene kiro omonto anyore bono buna twabekire chinsiaga echiwe katonyora omonto okoburuga toro chinkonyora are ngorwe keombe nera anyora aru twanyorire savings chitokonye bono challenge je chibese mono na chitobwate ase kiumbe chemani ngiora mendera sesemo yoboko mogwetera moroje na tanga ndimwa gwakire tege tanga mwaskro nyuso mbia mono Brighton ase kiombe nanda sabantu barabange challenges ni chinyinge muna wono director atebire ase nsemo yeitumne kiombe ntobwata obokongu bwe chibesa toise konye nditwanyora chibesa byaiga nabo twale kobeke meroberi emiya asa mangana ye chisemi na ande chi succeed biya na ando mate gwetera chisemi echi ngokonya tuli none serikali ene nasa mangana yoboke bago ngokonya ngatusomiria abana abange kero mondo chira okole bintu byaye ondita yokomokore runde challenge ende tobwate nande erene sana neri ngokonyora nga abantu mbaro bakoba maminja ye chisemi echi munaona bakonya twakonyira omwana otabwate baibuli naende omwana gosino mumurorenge kwanyora abagaka nande bamubwatire nande obache bakali ko muhaki kwanyora abagaka bamubwatire bamwire gosina maru bakali nande ko bucha kumubundisa bono challenge muna inembe sana ne challenge ene neri okonyora muna bono kero kende muna bona abana abaiseke nabo okonyora muna bona abana baitira amatemo omoibori otiganga gese bono mwana gaitira amatemo ngabono bwitine neire kutoko chigo support omwana ngaki yaye ikire kwanyanga omwana nande abwata omwana onde ene challenge ntobwate nande mbe sana nande nkongu challenge ende tobwate mune kiombe nande nerere bobe sana neri okonyora nga abantu bali maminja batari gotaka magana amagenderero muna bono twachirana Naomi oranyore bakoreta nande magana ande yogotoita omoyo kero kende baratebe nga Naomi no mongi none gose kero kende batebe nga Naomi bono osalikire muna bona je studio chakire gosalika amangana muna ayu yani chingwano chitali komeka bantu gotorobania muna bona se committee yane incheni gombwate committee umate se kiombeka bangina bara bangi kubwa bagaka at least 3/4 ye kiombe y'abantu 116 na bangina bali mutu gukora magana y'ikiseme a quarter nerere ya
nere abagaka bare ororo naende omanye ng'a challenges tobwate ase ekiombe ekenene bono nerio okonyanga nabo tokwana mo omonto ochi gokonya omwana kwanyanga mogaka tari ready gose mogaka taiyo mogaka mete Nairobi toeti komamang'ana gose mwana anga wanda ari sukuru so ebinto muna ebi bikonyanga bigotoita ntori konyara gochira amo mune ekiombe so rende tware gwapiri ngonya ndia abanto baito bare gwanja ekero twasupportiri omwana na baro batobwatisia kubakonyora omwana ona ase mistake igoro bamosukuma kabisa bamobeke epare endonge nabo okonya tokogenda buya na abana nitware kobasaba ng'a nabarabwo nabetagete bamanye ng'a ekero bakorera amatemu igo mbarabwa matemu naragocha amanene ekero bacha kobekerwa egobia muna bono enate abang'anto gitwanda graduation nariagocha bweigu ng'a bono obeire lakini ase bono omonto bwebeke epare endonge ogende esukuru asome emiaka eywo ene airane gochacha gokonya abanto baito echallenge ende nkorora tobwate Brighton ekero tokonyana muna egroup ntobwati uniform yani togocha omanye ng'a muna bono riri gwatutarera igo okonyora ng'a tore igo mbegete suti yane na kero omonto niga abegete ari style yaye so onye nditware konyora enchera tonyore uniform muna ekiombe naende kebwate lebo ye uniform ye ekiombe giaito nabo tware kogenda buya nonye omonto gagotorora omanya ng'a to identify omanya ng'a eyenyomeke igo rende nabo nare koboria omorayi oito muna bono omorayi oito maturity leader naende mote ng'asa amang'ana ya uniform ere ase ekiombe banto aba nabake bare barabu nonyare koenda igarete uniform nto taiti uniform ere complicated t-shirt yoka gebwate lebo ya nyomeke because abanto ana abaye naende bagendete komosira sana ase ensemo ya egisemi bono omaete maturity leader onyorire egasi ere rahisi ase percent ekero agotenena gokwana igoro ya egisemi ebackup twamoroseri bono ebackup bono omaete akonyara gokwana boronge muna bono nakwana ase getege igoro ya epaseri nkara ng'a abanto bamoigwa buya naende egisemi ando omaete bakoigwa baraya buya sana ase eng'encho twachibekire ekewango kere ekiya mbuya mono sana Brighton. Asante sana ekero twendete ase nitogokora bono ng'irane igaiga ase director ntobwate omogumende munayo omong'ina bono ere motaka omoikera nere abasire ase ekiombe kionyomeke ase emeroberio yaino eri mobwate gochigosio pia mono moraria omong'ina oito omweshimiwa tokomosaba buna inche omong'ina gwesacrifice na bono iga naikire studio natigira abana baraire gakiarore buna nachire korera abana baita amasomo nekene arigereria abanto buna aba omaete abanto buna aba bare positive ase ekenyoro nabo bagochibebwa kwanyora nyinge chinse chinyinge abanto barusia abanto abare ebipara babaire ase ebinyomba bakochibicha baeguchibese chigiranti bakorwa oro batengera chiakoraki chiasira lakini nche bono buna intwe aba togotema kwegerera ekenyoro giaito twabaroseria egiraundi abagambia aba baito ekiraundi kiabo kiabekiya mbari gotoinyora rahisi omonto oteba ng'ori mbuyare ori ntoroche ng'obekire akanyomba iga nona akamotoboria atato mbuyare lakini tunaumia twakobwanga emiaka yaito etarakoraki etaraikekora tobwate vision ere engiya yogokonya abanto gaki nainto batoinyore ekora tutagete korwanirira abanto mono gochimotu nainto abanto abana baito bachikonyora obogima bore obuya buna abasongo bamwe korokonyora no mogumende donye boni ingi kwara komosaba bune ekiombe usingi motagete abakonye bune ekiombe kwara komonyora boni kena banyone kwa monyore wethera ndis tv ga ingi kwara komotebia akonye ekiombe enare komosaba iga anyare kobaga gocha atokonye ekiombe keiga atokonye noyo kindi yonsi ara atosupport erinde getokonye getogendereria ase ekiombe eki nabagotoano advice bono advice nero nengiya lakini nde bono torochi guyare past twamoroserie ground ya advice bono tigacha atokonye ebese ye titori gochikoria etokonyebekaga iga erinde tokonye bichi program echi tobwate abana baito basome chairman mwatemere koriyo bizi yomogumende buna rende abakonye bintu bere mwatemere ki proposal kiagara tibasanjiro chankaf na ino ekiombe kino ngeroro mo register mwatemere ko tome proposal ko chia se obisi yomogumende mbiya mono Brighton igonta etekone ringa aso mugwimene puito mongina doli saburi nabo in fact yetu amwanjite sana gusento mwanjite no nyembono
chikuru mongino ria nyorete ne chinyinge ase nginyo twale kumuchaji korwa ase turojine na gakole studio twa musikete sana egarare gukwana bia lakini goikera bono igonko morusia maximake muna bono muna intumne kiombe twatemire kumurikira chi message twatemire kumwakira chisimi tari kubwata bono igona ari kumusaba ngonye ndiyo kubwa mwajiro bisiai twajiro bisiai inje personal na jiro bisiai bono igoko nyanga none kero gwa jiro bisio mata barayaba na asenginjo bari igoro batari kumanya ngasa ngengi babegete ebate babeke ngasa aya babangite nsa ba make sure ngango nyabwati bari na hande bairania machibu oroje mnabona jiro bisiai kabire twakwa ngwa chari tukakwana na hende nga agesi minga baminto twachandikira abantu bane bachandikire nejibe asomanyete jia serikali ejichebe yombe jirase edeski yomongina ngafu echiria bona ari gusaba ngonye ndi mongina ari wanja ato balance muna abantu bakisi county naende arole byombe manyete nabyo na mambo yote libaga goja kontra munanje chairman aicharole kiumbe akwane na bangina because nande 3/4 ne kiumbe kenge kya bangina because 3/4 na bangina barororo aicha support kiumbe ke ogo support ye kolenjire nde yonsi inje nabona atebenga no ne presence ya yo kayogocha na koru advice ya ase kiumbe ke inge bwate meaning no tairas mo monta kwa egento ke korrekana aise ko ko bunga ni ngakyo ko bwate njero so kase watagete basi yo ni kitu ya maana lakini sana sana na ariko sabanga ase ngenjo tutagete gokora amangana nto bwate kirenga kya mutu ndutaite tiko na kora mechange matukonsi ngane mechango tuko na gokora igota takore mechange ye e period gete e period yego chigocha abana nto bwate ni record tu support ri wajire university abana wana nyino muntu tu atwa emergency to takokonywa to kubarangiri twakore gento kere indo twakora umuntu agende school osonyire kanza itu kwagacha nduriko na kora mechango we have met leaders because ana bajire university na abana abangi bagatokonya se community so ale gwanja iche toikaranse nere osaturangiri kuchi obisi yaye toikaranse tomotenga yaye kiombe ke challenges ke bwate finance director Germany oteberena emerwe mo bwate osibosho manjiro kwana vision yeno na neria bana mwasire ba ojigo jabana mesa na basira bande ande vision ki mo bwate osimero berigana mo bwate ojibosia ekyara mwabere in existence 3 years mora iko yokane mo buneke ose mo bwate na wika mosume pakare na kamesarachi pia mana sana muralia tobwate mirobelie menene sana se keumbeki mirobelie tobwate nande tuganeti eikirane ntotagete twara anyinga abana baite bagosoma batama gochichi town ngano asara arabu tobwate mirobelie omuyanga to change lisabulie ito libe town egekora chistima chiachire chire paka nyumba bono iga naboko beka none studio nyumba abantu baito bamanye boigo naboko igora none studio inka nyumba mwago naboko igora kende gionsi ina ara marro tubwate to change yani community yaitebe positive amangana ali alenge yoborogi kwanza oborogi obo bole ebirengererio birengereri byabantu umuntu agatanga mwana nasomire tiganta meche town tingora kitindogwa bono ba develop rie town mono twatigire inka inkaga igibwata malima manene unatokole we have very big asset yenye inaweza tuendeleza vizuri amwana utigo bole monga umushahara nyoro mutangani ngakogora akabole meta unya agasini bone birengere bito tobwate nande gochimutu abana baito una bagochikokora gosoma tobalitain home bakora magendero una bakwirigeri bagache chigoro bangaria ekero bagachiri chipara chikorosiwa aba shimiwa baito batoroseri chipara in fact bana baito mbago chikatari bago chisaudia ya tutachiachili wenyewe biasana mwajumeka tonda tochikoringe bisero bito turi tujokora iga totona bagani bane kurwara sense byanyomeka tokwana rijisemi kerwa ekero kuriri mono abaiburu bari bamajuguna bari kwereri bari aburi abene asabana babo anne banakera bana bakari goja chirusa umutinyo yekarebere na ma director de ana kama bwate skuru kosiekiara abana bagende metinyebere baje usiuka January ande to semere tibana abana bajigoja bari buya mwana munyaruka aja tabwa tiborito none mwana mumuracha tabwa tiborire kyara manenge to kwa na abana banyaruka mono tweba buna na baba nyoru borire osbanyore mechandere intubona abayibori kyanongera muiborinde na kiri bagari tutokirokora ekera abana bago tumayibona mwari mutayo ni tutoro nakimura advice abayibori
kurinda abana ingakiye imotimo ko monene usumugare bumitinye bere tujagereke mbia mono omoraria chi challenge chirone chi nyinge especially munabonekera abana bagochaka munabono ase town yitu ya Bosonga nabokonyora omwana ngoru arenge skuru oika town ya kwanyoranga naende abantu bamonjuranire kwa omwana omunyaruka mono abantu bono babwate mejana abana abanyaruka inje nare gosaba muno moibori na nje no moiborinde because nanje nimbwata abana abo naende bari stage nene itangane tate kwanjira nangakera abana bari skuru obugambiri ngo baborubia naende muna abaibori tuanjira nengekera omwana ari skuru nonekera mochiri kore ko babogeka ekera akirwe kiranya mato bugambiri gwe skuru bako babororo paka nonye nyomba ime bono bachire kambari skuru nabona ari gocha gosaba abaibori ngarende nambe ya momba tuma abana guchia mairi embatuma abana guchia bairi tiga abana baberenga abana bakore bagendere gosoma kama kawaida onya abana bari birasi binene tiga abaibori bari kira abana balimu abana mbaleka abana bamwabo chikasi cyabo njire jirenga agari bagendere muna no motivities muna kiri school etime teberosigu abana bagendere gosoma none gasi omwana agokora aigwe gasi ri gatua tabasa ko moibori taranga bono omwana gacha nera kwira chiko tolecha mara ekonda nera kwira chiko tolecha ya KDD ekonda yaya omwana omoibori tabasa kwira mwana konda omoibori tabasa kubeka omwana nganero karekoni binte chiro omwana tigati gareka era bengi gasi yaye ne gitabu omwana emosingi oye no ruibono einere emirimo yaye bona arakore muno muntu esababu oise kumuchaka mutari bono jiruseji chichiro chikondechi yokonyanga kwabekira omwana position yembe nabokonya omwana ujira koni janga gosemogonga gosentara jambiri agenda ogokonyanga omwana oyo nyore na magana njirabu onyore muno salikire muno ono bosongoga nabokonyanga magana kupere ne chiro sana nabokonyanga omuro jakira na kwa gake onyore ngomwana at end of the day omwana ole ngomuya osalikire go abile yane nigo ngonyebeka ngasa abaibori tiga babe na abanaka na ndi tiga abana ba kuji assignment chikaro kende bichiri bari kurwa ase skuru tiga bagande kuchikora weza na director na na monto mosbati bono lede toenga advice na kitoro kolenda abana abanyarwanda to sagari gose abana baji balendwe biya pia mona sana abaibori nababwate stress sana abange bakumboli nga madamu Kuto bungere bane mitinye bere ngaitoko ina. Endagera ngaitoko rusia. Ono lende nsegento nale wapiri asaba iboli ganga. Abana na baito. Nandi tigato bancenga na baito. Kelikero egeke na kitu bakoli. Abana kitu babegete buyobo gima bole witini. Omoiboli akole bisi gosoka. Abana banaliko bagwitini onye ne bindara sabusie bikebi gusu. Aminyo kale tamache. Airane akole gasi yayo gosoma. Na CBC achera competency based curriculum. Eye ni geto bwatete abaiboli n'abalimu. Kuika twese tomanye nga kitogo turitie abana abaiga. Ngagete buna nche nasomiri abaiboli bane mbamaite buna bagodiri n'abana. Igolenda seruse yegento nalinga kubasorora nerina baika abana ange. Nande aba pastor tosike chikanisa. Chikanisa ba pastor chisemi na kibako bigachogwa somi abana. Tiga abaiboli batige ko nagokwana nga mwana one tinta eti ande kanisa chiko salika. Tiga soka be exposed ase kanisa agali nando mwerese na kiatakeire koba. Onye ne TV nche tindiko kana bana mbali gereri. Abana tiga bali gereri lakini unawaeleza wakuwe exposed lakini uko baeleza ali bakoli gereri ekara bana basiku hizi tiare digital. No choba kani akonyole friend yaye esimi babisa bali gereri ebinte bikoma. Golne na kiki nale ko era saba iboli baika abanange baba basani baba ne ruseye ne ntambe Brighton otara iraneria na ugamente gento ke mase madam director egento ngerega gya to jante sana muna bayuli Mr Brighton igo tole nyombo mongina no mogaka togo somia abana aba muna wono ngocha bali igo konyangu mongina ate kwirari bagari nene ata ete ko banga abana na abaye bana mbali bamugaka bono nje nare ko sabai abana bakubagocha omongi natiga abana bakwana tatu mwabo omugaka nere nyasa nere mutubwenga muna nyasa tebete nere monene bone kero konya tabasa kubaga ne family mato mongi nango ikaro ngai no mwana ngo mate muna konyole sukuru aria konyenje njande keto tome school fees nanda mano mongi no mobwatia njirete yakore ta fees ya gwakanira mwana igo nare ko sabanga bangina musika bagaka naenda bagaka nabuo nabukiregendo omugaka ise kungusamaga atigero mongi na abana abo barabe chichokora yani pakota lenga no muchi igorende tiga muna abaiboli
tokorera ebinto biaitamo nabo muno omong'ina aratware ebesa kero kia nabo okonyanga omong'ina ona narikire njetindikiri nabo okonyanga omong'ina nabo akorwa efisi lakini etaete efisi ya omong'ina omuya naende obwatia amachiko ng'a igani igare omomanyi ebesa etiga yaeta ase momanyi yarorekana egosoka chia ase omwana naende twakorosia unity muna efamily mbuya bono sana Brighton tukora biro bitu biare by the way gatukoriga lakini na siri eno nereriye ase miake mwabaire ase nyomeke ereriye muramo danga abantu babunde batene twatana nebiro twatana njitenti batandure bitabu siri nereriye njagere director ngenda sewende tukorera abo aserere kyara tugwate bire binge ojesa matware bose tujukwana igoro yexemkit pia muna sana muralia siri yatokonyire kiumbi kia nyomeke twikire na twikire iga na masomo butamba masomo tawatani gakurusio bochinga na oteng'ekero twachete amo egento mono getokonyete no gosemani na gotegerera ori ogokwana ekero okonyora omonto gose agokwana amang'ana amaya omonto ori ogokwana bwango ng'otorosirie oyio twamororire ng'oyu bono masomo aye taiyo lakini omonto ogotema gotegerera abantu baita ase ekiombe batemire gotegerera gosomania amasomo aya iga atokonyire agerire kera omonto bweteneneri nanyora ring'ana buna chairman ateba ng'a buna twacha iga nabo omonto arakwane intu bono abanto abanene intu ntori adolescents bono iga sisi ni watu wakubwa tunafaa kuchenga inchi bono bali babwate idle mind nabo okonyora bakorengeria ebinto buna ebio iga sai tunafaa kufikiria na kitokonyora chibese tosomia abana biesa chairman ntaitokore ng'aki siri enere naye buno munyakero nande na gwachageti bante bagosumbuye sana ose esaya nomuya mbia mono sana Brighton timanye dios no ng'anjire nsabe genteke mukuru asa barai mane gocharingana eria kabere ekwane sali biro bitu biarede ke motoiru yo na algo sabanga barai baito na be karingana asomora mo MC ito majority leader na musabanga tigage kiombange age support boigo na sabo go saboka na somo gwemernepo na ende boigo na extend yo ko goja somo chumbo biri na anda baga baraya munango bakwana barase group ye itoime they are among us ase group ye Brighton no mo chumbo biri yale no majority leader alions to gukwana gari mbanyaroje igo nanto nya mendro musumari nga gakitiga batokonye mono tigandwe getambo kerekyo ngiche getambo kera series wali kwaboria nyesiri second egento getokonyete mune kiombe yagere twachira obwarobo na aseng'encho twamenyeire number 1 ntobwate secret mune committee as a committee ntole united ntwanjaine naende ndoche ng'a nande ntobwate no ring'ana ribagoteba ng'a honest ntole honest twananata so ebinto ina biatokonyire naende anene ebinto bito muna boneka twakorire omwaka ngobireta turasarabu muna bono ntwarete ebinto bita asarabu ntwasomete balance sheet yaito tukanyebeka asarabu members bakora chisabu baganjira na ngambia mbiye gasire igorende esiri yaito nere yone ngana okorete binta asarabu na no gwanjana ntobugati muna njomo jema ntimbugati muntu nde nganjete ngagosoyo nere ngokwana nere ngagosoyo gachweta asinyagete manye gwikera chiamani ntwe tole free to everybody besano mwanju bale tukorabo igo abarai bonsi bali ibanyomeke mukora wana chama na director tubate secretary tubate treasurer tubate abande metena bank bale barabu abarai na members bonsi banyomeke tokobakera mbiemono asugo sira chisemia soro ngorwa gusi anatenya saba seni mogendre boigo tokora sali birbito bierire Joshua nerorenge producer tukuru asense bende tutone kuna malugune chibichago jeire asjira bene tumira neri tukuri angyo ase itukuri ala mise katugo kwa na dichi kurito na sao yo kabenere bakari tukuri angyo kuna botambe bakonduka Brighton Makori